Inqaku elimalunga nolwimi lwesiXhosa elabhalwa ngu-AP Mda lapapashwa kuMlindi Wenyanga iphephandaba ngoDisemba ka-1935. UMda ubhale njenje, ndicela isithuba sokubhala umhlathi malunga nolwimi lwesiXhosa kwiphephandaba lakho elihloniphekileyo. Ngokungathandabuzekiyo isiXhosa sityebile, ukutyeshelwa nokungasetyenziswa kwaso ingasisono. Kulusizi ukufumanisa ukuba ngamaXhosa kanye la angakukhathalelanga ukuhlaziywa nokuphuhliswa kolwimi lwesiXhosa. Ndiyancenga ndinibongoza ma-Afrika ngamathandazwe, khanixhase imisebenzi yababhali abangama-Afrika ngokuthenga iincwadi zabo. Anako ukugxininisa ngokwaneleyo ukuba loo nkxaso inokwenziwa kwiindawo zama-Afrika nolwazi ingadala umahluko omkhulu noncomekayo kwisizwe senkcubeko kwa nokuphakamisa iintlanga zaseAfrika. Ukuba uyalithanda ilizwe lakho, ngokuqinisekileyo uya kusithanda nesizwe sakho kwaye uya kuluthanda nolwimi lwesizwe sakho. Makube njalo maAfrika. Uninzi lwenu lunezikhalazo ezithi hayi ulwimi lwesiXhosa luphuhlanga ngokwaneleyo okanye luneendawo olungafikeleliyo kuzo. Mna ngokokwam ukubona bubuvuvu obo. Ukuba ulwimi lwethu lubhityile, lubhityiswa sithi kwaye sithi abangazimiselanga ukulutyebisa ngale ndlela nesiNgesi sakhuliswa satyetyiswa ngayo. Mhlawumbi asibathandi ababhali beelwimi zesiNtu kuba nathi singazithandi. Siyakunqena ukufunda iincwadi zabo kuba sinesikrokro sokuba zikhaphukhaphu kwaye azinamtsalane. Akunjalo. Oko kungacaca nakuba na onothando kunye nokuzimisela ekufundeni. Ngaphandle kwamathandabuzo, imisebenzi yama-Afrika afana noMqhayi, efana noSinxo nabanye ikwinqanaba eliphezulu nakubahlalutyi boncwadi kuzwelonke. Ababhali badinga inkxaso yethu. Emva koko imimangaliso iyakuzenzekela. Ewe, masivume ukuba angakho amagama amatsha okanye amagama ezenzululwazi esingenokuwabiza ngesiXhosa ngokupheleleyo. Oko ndikutsho ndingathobi mgangatho welwimi lwesiXhosa. Ukuhlangabezana nemiba enjalo ndicebisa ukuba konyulwe amalungu ekomiti yabantu abanolwazi olunzulu ngembali nemigaqo yolwimi lwesiXhosa. Baqwalasele nantoni na enokwenziwa ukutyebisa nangakumbi ulwimi lwesiXhosa. Bandise isigama sesiXhosa ngokuqamba amagama ezenzululwazi, ufundo-nzulu ngokusesibhakabhakeni, ufundo-nzulu ngeentyatyambo, ufundo-nzulu ngamalungu omzimba, ufundo-nzulu ngezoshishino, njalo njalo. Kwaye ngaphandle kokuqamba kuphela, sinako ukuboleka nakuluphi na ulwimi oluphuhlileyo elizweni jikelele. Baguqulele esiXhoseni ngokuthembekileyo beguqula amagama amnandi esiNgesi, amagama esiFrentshi, amagama esiJamani. Kaloku uninzi lwezaci namaqhalo asekelezelwe kwiziganeko ezaziwayo nezidumileyo kuzwelonke jikelele. Enkosi.